Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorin Thanhaorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna interesting sālāk kahai, kala important sālāk kahai maram akhali discuss sāngarumluishitra. Ithumna aruihon kachungkhana confuse sāda khalei, kala theingailāk eina leida khalei issue akha chiya khikhala jiakha ithum Tangkhul mithun, ithum Tangkhul hi kachiwui eina kharā, Tangkhul hi khipālāk khala, kala ithum hi aruihon hi identity crisis leida leila, ithum identity hi kathāda ithum preserve sāsi kaji hi mi kachungkhana theingailāk eina leida leiya. Aja hiwui maramli ithum discuss sākhavai sāra. Chieina chānphai sāngarumkhavai aja guest, Doctor Yuimirin Kapai, Associate Professor of Rajdhani College, Delhi University, kala Tangkhul Scholars Association wui President na rāngarummida leiya. Aja hi ini chānphai sāngarumra kala ithum katongana hiwui eina theishingkakhui samphanglākra kaji kachihān shitkasang leida leiya. Chieina Doctor Yuimirinli kachungkha ningshida leiya, show hili nawui atam kasā kachungkha leisālala atam kashokmilaga rāzangkhamiwui vang. Arui iniwui chānphai hi teomamei haophok khavai sāhaosa. Chieina rimeikapta ithum matailāk eina khanuithotbingna theingailāk kahai akha lei. Ithum hi Tangkhulna, Tangkhulna kajiva accept sāda lei, sā jina kha Tangkhul hi kachiwui eina kharā khala, Tangkhul hi kachikathā miyur khala kaji hi ithum specific sālāk eina mahāngkathei hi kachungkha leida lei. Chieina aja show hiwui through eina Tangkhul hi kachikathā miyur kala kachiwui eina kharā khala kaji hi rimeikapta kateokha theingaida lei. Ningshilāk haira, ili invite sākhami vang. Tangkhulwui migration hiva hi thāda kachungkhana kharewui shepshi kharābingna kachungkha kapihaida lei. Kala hiwui scientific proof va maleimana. Indonesia, Malaysia, Borneo kathā, chikathāwui, Thailand kathāwui, athumwui migration, migratory movement kathā chi yanglaga ithum Nagabing hila China wui North East, Huanghe River chiwui apamli migrate sāphokda leira da hānga. Chithālaga ithumwui jewelries bing hi, kachungkha hi sea wui kachungkha zanghaokada yireiwui kachungkha zanghaokada hi atam akhali ya Thailand kathā, or chi maningakha Malaysia, chiwui apamli unglaga Burma unglui. Chithālaga Samsokli zatphoka da Samsokwui einava laa lei. Chi marājaoranglaga, o kathāda kashangshang, na khi eina, kachiwui eina shoklo, o Marilungva khurli shoka kajiwui haolā akha lei. Okay. Chieina R R Shimray na Origin and Culture of Naga kakapili, kachikathā ithum hi Samsokli maungranglaga Burma wui apamli, kaphung khaniwui amatakli, thāda valley kachikathā valley akhali pamsāhaoda, chiwui laa kathāda leira da hānga. Chieina Marit Khiana kaho Burma wui apam chi USA wui canyon kathāwui thāda, kaphungwui matakli valley khalei ngavai da chikathāli somlaga chiwui laada leira da khui. Chiwui eina Samsokwui einava kaka hi sakkali, jiakha khokkha sāda kazata maningmana. Akhana atung shongshanglaga phungshokna thanshanga da hānga. China Ukhrulli, Hunphunli unglaga Mezailongli ungrumlaga chili ungpaka da hānga. Okay. Ngayardana Makhelli shanghao. Makhelwui eina khaungbing china Phungchamli ung, Chingjuilila, Maremlila, ngayardana chithāda vai da kahāng lei. Okay. Chieina Makhelwui eina khavābing china Harkho Pasha, Khayangli, Yashong, china kala kamahaina da. Oh. Phungshokna thanshokbing china Wuipheili yanga da chithāda hānga. Okay, okay. Okay. Ningshira ithum hithāda history hi kasāng khare hi oral history eina rāhaokida ithum hi kachungkha khilākla chi makatheila leihaowa. Chihaokida aja doctor na hithā hāngmida khalei kachungkha ringphai, ithumli confuse sālāk eina leida khalei chi teomei phap tāmingasakda khalei. Ara ithumna theikhangai akhanava, ithumwui Naga ngaseng seng sālala ithum hi tribe ngateiteida leida khalei, sub tribe chinika chi leiya. Ara ithum Tangkhulwui ngakaikhang kahai machut hi khi ngasāsāra, tribe kateiwui eina ishimang thāda hithāda ngateida leiya kaji chi kala ishiwui Nagawui alunglila ithum hi tribe kateibingli Naga eina Naga hi ishi Tangkhul hina kachikathā apongli khi mameili ngaruikhala kaji chila kha theingaida lei. Origin wui khararchanli Konyak ka, Ao ka, hikathā hi athang, ishiwui kharewui Haolawui thāda Mari Lungva khulli shoka kaji hi. Athumla chithāi. Chānsam sāda Konyak vāshila athumla Mari Lungkhulli shoka da hānga. Chikha Ngalung khulli shoka da hānga. Okay. Chieina Ao kathā hila Lungderok, Ngalung shiniwuili shoka da hānga. Chieina khangatei akhana DC Hodson na kapikahaiya lairik chili ithum Tangkhulbing hi Ngalei khulli shoka da hānga ji. Da chiva chila, ada Nagawuili kachungkha origin story kachungkha khangarai zanga. Rongmei kathā, Zeliang kathā, khangateibingla Lei khulli shoka kajiwui khararchanla lei. Okay. Da thāda origin story chikathā lei. Chieina ngarui khangarokva kachungkha lei. Chānsam sāda tui kathāli, chieina ithumwui, chikha pre-colonial wui atamli, ithumwui sari sak kathā, chieina kuisam kuiret kathāwui. Ishi Naga hi iwui kaphaningli, thāda ngatarteina ngakaipai kaji akha lei. Chikha ishi shong hina, ithum Tangkhul ka, chieina Chakhesang kathā, chieina Ao kathā, Konyak kathā, hibing hina kuiret hi khangatei. Okay. Ithumwui kuiret hi, Hao kuiret chi. Chiwui mangong eina kuiret chi ngarai kachā lei. Chieina ithumna tattoo yaksanga. Marān kasāli ishina ngalungla khangshung. Chieina thing einala shun. Da ishiva khanini shichinna. Akashongva china chikha Mao kathā, Poumai kathā, Angami kathā, chibing china marān kasāva ngalung khangshunga, athumva. Waipos thing einava mashichinluimana. Chieina athumwui kuiret kathā chi ngatei. Da chithāda pre-colonial wui atamli shepshi marāranglaga, ada chatna kasāli ngatei khangarok lei. Awungawui, chikha political organization va hi, Konyakwui awungana powerful sāmeithui ji. Ava, okay, khu khani kathumlila control sā, chungmeidalila control sā. Chiwui thili, ada Sema vāshi hi zangra. Awunga kapang hi. Sema eina, apong kachungkha eina Sema eina arui khikha, Khongjai kathāwui. Okay. Khangarui leilui. Awungawui pangshap kachungkha lei. Chieina, ishi Tangkhul hila thāda alungli zanga ji. Democratic sāmeithui kajiva Angami kathāna. Ava awungala maleila thāda shangshangwui khararbing china. Kha ishi Tangkhulva awunga kapangbing, khubingla lei. Shangshangwui akhavābing chikha shangshangwui khararbingna thāda thānlaga khaleila lei. Da chithāda ishiva alungli zang. Chieina Longshim kakā hila, Nagaland wui Nagas kachungkhava Longshim ngateida sai. Mayar ngalā long chi, mayarnaowui long ngateida lei, shanao long ngateida lei. Da Morung system hi athumva, shim mapanrang kajibing china ngatei ngaina pam. Kha ishi Tangkhulva chiva chi Semali ngarui, chieina, khikha Khongjailila ngarui. Ithumvava kashāng kharei khangambing china awui shimli Longshim vākai. Shim pānhailala vākazangbingla leilui. Okay, okay. Interesting sālākle, Doctor. Kachungkha theishingkhuida leiye. Okay, ara, matailāk kahai point akhali ungngaida leiye. Aruihon ithumna media lila theishāserda leiye. Ithum Tangkhul hi Meitei eina relation hi kathāda leilākhala chi kha theingai. Ara achonthang ithumna newspaper kathāli press release shokda khalei kala most recently, Hungpung Village Authority na kashok chili, Tangkhul eina Meitei hi meinaonina kajiwui hi social media kaikhali maningmana da ngayao zatda khalei, mamashungmana da shokda leiye. Chieina ara, Hungpungwui alungli laga kaikhanava, ai hi Hungpung katonga maningmana, shang akhamang dala claim sāda leiye. Tangkhulnao kaikhana va, chonhang Tangkhul Naga Longna press release kashok chilila, Tangkhul katonga maningmana, kha akha eina, or kashangkatei eina relation leisākahai chi ithumla, maningmana dala mahāngmana chila, shoka mi kachungkhali pung pāngsakda lei, matailāk eina khanuithotbingli, eina tribe kateibing, matailāk eina arui, Nagawui tribe kateibing, Nagalandli leida khaleibing, or ishi Manipurli leida khaleibing, runo thākha, Tangkhul hi Meiteiwui ameina jiakha, Tangkhul hila Meiteilāk chila khalei, teomeikha sāda matuida khalei leira. Chieina Meiteina Tangkhul hi meinaona lākla, or hi kha akhawui ka, or shangnao akhawui khararchan sāsāra do, ithum hi history leilāk jiakha, myth na sāsāra ka, khi kathālākla chi ithum khanuithotbing matailāk eina kachungkha confuse sāda lei. Ithum hi kathāda ngaruilāk do, khangateila kathāda leilāk do chi hi, nawui theikakhuili kha share sāmilu. General na hāngsa jiakha va, thāda okathuili leida khalei mibing miyur katonga hi akhana dala hāngpai. Bible wui Adam eina Eve wui eina, kharā naotun sera kaji thāda, scientist bing, okathuiwui scientist bing katongana mayāda khalei va, ithumwui mikumo, Homo sapien haophok hi Africa li haophok kajina. Chiwuili thāda, million years ago, laga thāda ngapaklaga, apam ngateiteida somngarok serkahai. Chi, the origin va Africa li haophok da hānga. Chieina Meiteiwui tui mang maningla ithum North East wui mibing hi khangarui kachungkha lei. For example, language ka Tibeto-Burman matui sera. Chieina kaphungbingla khangarui leisera. Morung system hi leisera. Chikha Longshim system va leisera. Chiva arui Arunachal Pradesh wui, khikha, miyur, jatyurbing, Singpho kathā, Ari kathā, Adi kathā, athumbingla chithāda leisāser pamna. Tuila thāda ishiwui tui chi thāda khangarui lei. Even worship, ithumwui belief system kathāla khangarui kachungkha lei. Okay. Dedu kathā kasā, eina kashak kazā eina tangdala, ithumwui core hi thāda ngaruisermana. Da apong akha eina khangarui leisera. Meitei, Tangkhul, chieina Ao, hiwui tui, hi khangarui leida lei. Okay. Even shichin kasā eina tangdala khangarui lei. Aola, Ao vashi hi tui khani matui, Chongli eina Mongsen. Da ina phaningakha va, Mongsenwui tui di, kaji thai. Chi Tangkhul kala Meiteiwuilila khangarui lei. Shepshi kharā atamli Aowui Mongsen kathā hi, athum hi, mari semkhavai. Blowing, iron blowing chiva chi Meiteina shichin kathā chi shichinna chi. Eina Konyak kathā, Sengma, Rengma kathāna kashichinna chi mashichinla jiakha va, arui Assamwui ngalemli pamda khaleiya, chiwui khutlai mashichinla, Meiteina kashichinna, ishi ithum Tangkhulna kashichinna shichinsai chi. Chieina, ithumwui khangaruiva kachungkha lei. Thāda, general eina, katonga eina. Okay, okay. Ngaruikhamei chi, Meitei vashi, shepshi kharā atamli. Chānsam sāda athumwui, Lai Haraoba kasā chili Tangkhul sāva kajiva chi, Tangkhul kasāva china sari saksāmila kathanshokmi kajiwui kathā chi. Chieina, awungawui shim chili, Tangkhulwui shimwui maong eina semkahai chi. Laga chi awunga pamkhavai sāi chi. Chi shimsak chi ngateihāng eina, Tangkhulwui shimsak eina sāi chi. Da chikathāda, chithāda, Tangkhulwui influence kathā khalei thāda, kala kachikathā relationship khalei thāda, chithāda, shepshi chiwui atamli kharābingla machutkakhui lei. Okay. Kha kaphungnao eina tampakwui khararchanva hiya, ngaruisermana. Arui Angamiwuilila Rengmawui mi, Rengmawui khararchanlila, Assamli leida khaleibing hi. Assamli leida khalei mibing hi akha atam akhali kaphung eina khikha hi, tampakli leida somda khaleibing hi chinaonina. Kachiwui khararchan katonga chili kharar chi kaphungli kapam sera. Oh. Kharar, Angamiwui khararchanlila kharar chi Angamina, laga Akatova china Assamwui, Brahmaputrawui valley chili tāpam haowa chi. Ithumwuila thāda chi, chithāva pamda lei. Ishina khararna, laga khanganuiva shina Imphal Valley li tāpam haowa. Da, thāda myth va chithāda leisera. Okay, okay. Arui, khikhala mention kasā chili, khongnai sāhaokida, I mean, in the sense, tampak eina kaphung sāhaokida, thāda chiwui relation chi teomeikha khalei sāsānika, or ithum hi blood related lākrala kajipa chi theingai china, athang ina khangahān thāda, arui main sālāk eina arui focus sāda khalei Hungpung kha hili sāda lei. Ashinava Meitei hina aktona, ashina ameina jiakha, ashi khalatta kaikhanava ai, shangak mang idala hānghao. Jihaokida laga just kha akha china Meitei as a whole lila, Meitei vāshila katonga mamayā leimara da khui, thāda ashila clan akha leimara da, katonga china amei akto khani chiwui eina hiyākha, tharāra kashokpa chiva, chiyākha khikhala scientifically matheivārar thura kha, shangnao khani chiwui eina ithum tribe katonga hili meinao nina da kakhuipa hi kathāra do. Thailand shong, Malaysia, Indonesia, chieina Vietnam, Laos kathā chiwui apamlila, China li khaungna kajipa chi mayāsera. Kha China wui kachikathā apamli ungkhala kajipa hi pangpālāk eina athumwui origin migratory route kathā chi, chi kaphāli athumna microcondial DNA test akha leiwo. Chipa chi sāi. Laga kachungkha chi athumna Central China li ungra, khaungda leira da leikasā chi, chiwui test wui athishurda, thāda China wui East shong, kala South East, North East shongli kachunga. Chiakhava Yirei pheili kachungana. Chi shongwui, China wui mibingli ngaruimeisai. Okay. Da ithumna phāshoklākra jiakha microcondial DNA test pa china. Chipa china scientific sāmeithui kaji akhana kha hiva ina kahāng thāda claim sāngaroksera. Kala khararchan leisera. Chiakha atam akhali ithum hi sakrum kasāla leihao, nganaingarokdala pamsāhao, tui chi ngarai kajina kha arui Mao Pumeiwuila pai, or chānjam sāda, Lamkang kathā, chikathāwui tuilila Meitei tui khangarui kachungkha zangpapamei. Yeah. Chiakha surrounding hills li pamda khaleiya Jajurbing, eina, plain li pamda khaleiya Meiteibing, thāda kachikathāwui apongli sakkhangarum, cultural interaction la pai, chieina economical transaction la pai, hikathā leihaokida, thāda khangaruiva leiser papamei. Okay. Eina machutkhuilākra, phāshokkhuilākra jiakhava, chikathā scientific test chi sākasā. Kha Hungpungwui hi, A.W. Sothingwui History of Tangkhuls chili, ana kahāng athishurda 1890s wui atamli awunga, Meitei Maharaja kāi chi. Chithālaga inishi hi chinaonina da, kachikathā shoila sāngarok, kapila kapingaroklaga chiwui atamlila chithāda semkāi da hānga. Iwui kaphaningli hi political movement da khui. Okay. Maramva 1890 hili Meiteiwui rai chi rākashokna. Chithālaga 1891, 1892 kathā hili ithum kaphungnaobing hilila house tax khuiphok kahaina. Chi marāchaoranglaga Hunphun eina Hungphung. Aniwui rai kasāli Meitei Maharajali ngashikkhuilaga Hungphung pāshina Hunphunli, rai kasā ngasaka kajiwui khararchanli, chi kayākha mashungkhala kathākhala kaji matheithura kha, Meitei Maharajawui, athumwui chronicle. Chiakhava Chetror Kumbhabali la kapi kasang lei. Chithāda. Chi Meitei Maharajana Hunphun pāshili rai shoksai da. Chi thāda khararchan akhali a, chi Hunphun eina Hungphungwui, aniwui rai kasāli rākazangna da hānga. Chieina ara kaphungbing hili house tax ngashaiphok haira. Kaphungbing hili ara kathāda control sārakhala, kathāda Maharajawui azingli pamngasak phalungrakhala, kajiwui khangarānli, Tangkhul kaphungli pangmeithui kaji, chānjam sāda, pangshap leimeithui kaji awungabingli kasingkhuilaga. Chiwui through eina, thāda kha kateobing chila control sākhavai. Kajiva hiwui policy hiva either Meiteiwuina khuishokla sāpai, chi maningakha Shepshiva kharewui eina hithā phalunga. Athumva India kathāli rākhareuda athumva rai masāmana. Chili kapanga akhali ngashikkhui. Chānjam sāda Nawab of Bengal chilo. Or Carnatic War kathā chi France eina India rai, khikha Shepshi rai kasāna, kha awunga bing chili singkhuilaga athumna chithā sāi. North East li kharālila, firstly, rāzangkhareuda yangkhangasak chi china. North East li awunga kali leimeikhala, kapang awungabing chi khipā longla, chi singkhuilu, chithālaga control sālu kajina. Chihaokada chiva chi, thāda, political movement akhana da khui. Chithākha maina aja hila Meiteina chiwui, continue sāda lei. Okay. Khongjai eina, Chin, Zomi, Kuki hiwui eina Meitei aniwui thāda pukangva conflict khalei hili ishi Tangkhulli kaphungwui. Ngachaili thāda achina ngashikpaimeithui kaji, kala, influence lei da kakhuiya. Tribe akhali kasingkhuilaga thāda katongalila kachikathāwui influence leikhavai, control sākhavai da hi, thāda khararchanna khararchan leipapamei, kachi shichinkhuilagala kachikathā political strategy akhana da khui. Okay, okay. Interesting sālāk kahaiya, ngasālei arui point pa chi. Chaka achonthang thāda, Chief Minister kālaga, ana, function li Meitei eina Tangkhul hi ameinao ni khodala open sālāk eina declare sāda lei. Chili ithumwui Tangkhulwui kathānabingla kachungkha zangda lei. Kha akhamang maningla. Chihaokida ithumwui arui chila akha, kala ithumwui khanuithotbing hila arui, Western culture kharāna, or mathālāk eina ara Western culture mangli ithumwui, Korean culture, Japanese wui, hiwui hikathāwui influence eina, kala ithumwui apam hili, ithumwui culture, ithumwui tradition hili sakta makhui thāda theida khalei kachungkha theiya. Chieina ithum hi identity crisis leida khaleila kaji question hila rāda lei. Ara ithum hi, ithum khanuithotbing hi Tangkhul tui hi laga peidala mamatuithei kachungkha leida lei. Tangkhul tui eina sharing, ithumwui, khararchan kasāli, or ithumwui arui hido functions kathālila tui matuilu jili, Tangkhul tui eina peichakren mamatuirarthura, English mana serda lei kachunga hi. Or ithumwui, SMS kasā kathā chirlo, ithumwui kapi khangarok hi Tangkhul tui eina chiyākha mamatuirarthura, mathālāk eina khanuithotbing hi khamatui chilala tui hi mix up sākachupda lei. Ithumwui shanvai chonvai maram yumtheilākthura, ithumwui haola masātheithura, pheichak masātheithura. Da ithumwui Tangkhulwui kaikhang kahai, ithumli mina theimi chingkha da ithumwui machut hi eina identity hi. Kha ithum identity shimānhaiakha Tangkhul hi shimānhaorala, ithumwui kaikhang kahai, mina, yangkālāk eina leida khalei hi. Chieina arui arui reality hi yangakha crisis, identity crisis li leida lei, chi sika hi khangachāna da khuisi do. Khangacheiwui transition wui, khangachā khanei, chiva chithāda, kachikathā tradition pa chi, zatna kasā pa chi, horhailaga, khangatei blended form eina, mold sākhuilaga, horzak eina leishichin, ngateida leishi kachin langvai kha, arui arui shokda khalei pa hi, hiva hi identity crisis da hāngngai hiva. Chiakhava rimeithuida nana kahānga, tui chilu. Ithumwui Tangkhul tui hi, hiva hiya, WHO wui athishurda endanger na. Ai, hāngpailāk kahai akhana. Maramva, ithumwui literature hi ngazanlāka. Literature makhaleiya miyur, literature makhaleiya nation kaji mangavāmana. Okathuili. Nation akha hi awui literature ngavāsera. Chieina tui, ishiwui Tangkhul tui jiakha Tangkhul tuila pangkapālāk eina leida khaleina. Ma. Spelling kathāwui, chieina tui kathar ret kakhuiwui, chieina tuiyan jiakha grammar wui kathāda shichin mameira, hiwui rot khamaratla kachungkha leida lei. Chānsam sāda G hi Tangkhul tuili leikha maleimara kala, DH hi Tangkhul tui eina shichinpaira kha, mashichinpaira kala kajiwui, Tangkhul tuila thāda pangkapālāk eina leilei, literature ngazanlāk eina leilei. Eina khanuithotbingla, oh, ithumla zangzangda Tangkhul tui khangazan kachungkha leilei. Ishi Tangkhul Scholars Association na Tangkhul tui hi edited work akha khuishoksa da, kapishoksa da leida khaleina. Jiakha Tangkhul tui hi, arui arui hi, BA level li, Manipur Board na MIL akha sāda tampaira jikahaina. Kha aruila, semester 1 to 3 kayākhawui eina tangkhala semhaili chi, aruila peida masemrangi chi Tangkhul tui, Tangkhul textbook pa hi. Laga leida khalei textbook chila thāda kashunglāk eina semkahai maningna. Chihaokada, ithumliya university wui level li, for example, BA wui level li, MA wui level li, tampaira da va mayāmihao. Kha tamkhavai textbook va malei. Kapikahai va maleithu. Chihaokada tampaira da chilala tamhaosa kaji atamliya lairikla maleisāmara. Chi akhana, shanvai chonvai kathāla, for example, luirim kathā hi, ara ayarwui mibingwui mikyanliya, luirim hiya Meiteiwuina, maramva. Ashina claim sākahaina. Thāda chikathāwui crisis la kachungkha lei. Kha yur akhawui identity hi yur akha sāda, yurwui, yur machut hi, chiwui cultural markers bing chi matailāka. Shanvai chonvai la pai, kashak kazā la pai, phanit phanao la pai. Phanit phanao kachungkha hi awui ayiwui phanit phanao va masāluimana. Chānsam sāda thisham hi matailāk kahai phanitna. Thisham hi masāthura. Luira hi arui hundam mathāmeida singkada lei. Hi kateokha revive sāda lei. Kashak kazā chila thāda kachungkha shimān ngarok kahai, chikathāla leipam, kha atam a, athishurda ngachei phalungra. Kha yur akhawui, yur machut hi, khina ngakra khala jiakha institution na. Jiakhava nation akha siki, or nation state siki jia, chiva jia, chiwui country wui government china yangki kajina. Ina ishiwui yur machutva khina ngakra khala, khi institution leikhala. Jiakhava Tangkhul Long kathā, Shanao Long kathā, TKS kathā, TMNL kathā, ina church kathā, alungvāshina, atam kasāngkha shina identity hi phunglaga, ithumwui identity hi miyur jatyur kachungkha leila theikhangasaka hiwui movement hinala phunga. Kha arui atamwui matailāk eina, hada zingkum khani kathumli rāshok kahai hili yangakhava, Tangkhul Naga Long la pai, chānsam TKS kathā la pai. Athumna Tangkhul katongawui khumlaga, khuikaphunga longnaona. Athumna ithum Tangkhulwui identity kaji phungki kaji hikhana. Kachithāla chānsam sāda, TNL wui office kathā chi kha akhana pailāk einala thāda sākahai mishap. TKS wui office kathā chi kha akhana pailāk eina chābi lonlaga makāngasakmara. Da chithāda singkahai athumwui pangshap maleithura wo. Athumna Tangkhul katonga nguikhuilaga, Tangkhul katongali yangsangki kajiwui, chiwui authority maleithura. Jiakha haklāk kahai identity crisis na. Chieina khi institution na ithumwui identity hi ngakra khala, protect sāra khala, chiva hi matailāka. Church jiakhava atam akhali ngarumserlaga TBL da leisai. Ara TNBC, TBCA, da hinala katong Tangkhul katonga cover kasā institution maningthura. Hina ithum vangva institutional crisis hi haklāk eina rāhaira. Hi crisis hi ithumna kachikathā apong eina, mashungkakhui maningakhava, ada Tangkhulva atam akhali shimānkapai yur langsāpai. Okay, okay, mai. Arui chi mention sābing, nana mention sākahaibing hi nganā chiva thāda ngachilāka. Arui reality na hi, ngathumsai chila mangathumpailui china, shokda khalei ithum mi kaina theiserda khaleina. Arui nana mention kasā chili institutions bingwui role hi haklāk eina theida lei. Chieina arui institution bing athumwui power mashokrarla leida khalei, athumna sāran vāran masārarla leida khalei hi leadership khangazanwui vangna chinika, or ithum Tangkhul as a whole hina fail sāda khaleina chinikhala, or maningakhava aruihonwui ithumwui, modern politics hili involve kasā hina, kachichāwui selfish interest vākhavai hina yuithuida ithum, arui Tangkhul as a whole li, Tangkhulwui vang khoda machuklaga, 10 years, 20 years vangda vision leilaga machukvālaga, kala athang hāngkahai thāda ithum identity preserve sākhavai, promote sākhavai, hikathāva hi masākharar ngasāsārala, arui main sālāk eina leadership khangazanwui vang ka, Tangkhul katonga hina, in the sense, general sālāk eina, ithumna maoktong theiwui vang, ithum akha eina akha machākhararwui vangla, khina shoida khaleila institutions bing hi, kachila kha theingai kala, athumli kathāda empower sāsi do, ithum, athumwui institutions leida khaleibingli kathāda chumei khangkapai, athumna kathāda mathāmeida function sāpai chila, teokha mention sāngai maram pava, arui hāngkahai thāda, athum hina ithumwui identity hi ngākmiki kajina, athumna preserve sāmingchonki kajina, athum khaleiwui vang ithum hi, Tangkhul as a whole li haksang reisangra kaji shānkakhui lei. Chi nawui theikhuili kathāda leili? Ithum Tangkhulwui situation hi arui arui ada politically jihaosa. Khapan rampanli khina pangshap leingasakda lei. Kachikathā longnaobingna decision khuida lei. Ithumwui policy making li, Tangkhul as a whole, hithāda nganingsei chāmsāda Meiteina Khongjaiwui rai kashok hili, Tangkhulnaobing hithāsei kajiva hi, kachikathā longnaona decision khuida lei. Policy making chi khipā longna sāda lei. Ithumwui Tangkhulwui kharing kharakli, ada, pākangva akhava. Indian government hila government akhana. Hiwui pangshapla leiphung. chiya Indian bureaucrats bing, kala, Indian policy, khikha politician bing. Chieina alungvāshila parallel government na kathāda, or shadow government dala hāngpai. Okay. Maram ashina, alung eina kachungkha control kasāla leipapamei. Chieina longnao. Da longnao kathum hi independent sālāk eina, ichichāwui ot sāki kaji chi, horzak eina sāngarok haosi kaji, chili ithum pungva kapai malei jila vai. Athumwui function va chila collide la masāki jila. Sāki kaji ru ru sāvāki jila. Kha chi maningla ishiwui manat kromlaga sāhaokada hi pungva phalungra. Chieina any government wuili, leida khalei okathuiwui, hada nation state katongwuili ngashanvākha khangachaina government hi kathumshida khaishonmana. Executive, eina legislative, judiciary, kathum hi khaishonmana, laga hi kashap eina tangda independent sāngasaka. Control la leingaroka, matailāk eina legislative bing hina, jiakha politician bing hina, executive binglila, kala arui judiciary binglila control kasā leipapamei, kachithālala kashap eina tangda athumwui constitution china athum chi independent body of government sāngasak khavai sai. Eina ithumwuilila kathum hi pangshap leilāk eina leingarok haokada athumna ichichā sāngaroksi kaji, chiva chi thāda functioning li ot mangā khuipaimeira. Kha athum katonga chi manat kroplaga akhana akhali control sākhavai sāngarok khareuda, otva masāpailuimana. Chieina ithumwuili longnaobing chilo, alungvāshinala kachungkha control sāda lei. President eina tangdala or executive eina tangdala a sāpai, a masāpaimana kajiwui control la sāda lei. Okay. Chithākhava athumna thāda ithumwui Tangkhul ming ngakhumlaga Tangkhul khaung katongwui representative sāda khalei TNL kathāna khayākha kashungda sāpaida. President chi, athum executive chi, kachikathā institution akhana control sāhaiakha, kaji question haklāk eina lei. Atam akhali ya, ithum nganuilaga TKS kathā hi pangshap leilāk eina leisai. Khamahola maholāk eina leisai. Iramnao, amei shokran, amei ngachonmina president kasā atamli, NSF wui program la sā, chieina chiwui atamli Khongjaiwui rai chila shoka. TKS wui executive bingna khu khuli vāzanglaga athumli, ada hiwui shokda khaleiya, Khongjaiwui rai shokda khalei chila, chiva chila mobilize la vāsā. Chiva atamli khaung katongali shokda khalei, volunteer shokda khaleibing chi, volunteer semna. Ada athumna, "Ai, ila yurwui vang chikatra, iramwui vang chikatra," kaji thāda athumna shokserlaga chithāda, TKS la malinglāk eina, pangshap la leilāk eina leisai. Kha aruihon atamwui okathui hili khangachei kachungkha leihaira, matailāk eina ithumwui, economic system, financial system hili kachungkha khangacheiva rāhaira. Chihaokada longnao hi kathāda pangshap leingasakshikhala jiakhava iwui kaphaningli thāda khiwui apong eina athumli economically self-sufficient sāngasakrakhala kaji hi kaphāli mataimeida hi, okay, rilāk eina phāra da khui. Maramva alungvāshi jiakhava mai ishi Tangkhulwui mang maningla Nagawui ming ngakhumlaga Nagawui vang ngararda khaleina. Kha ithumna mahāngsangpaimana. Ithum civilian akha sāda, ithum, chiwui alungli zangda khalei, shipai akha maningthukada, ithumna athumli hithāda sālu kaji policy making li mazangpaimana. Indian government lila ithum mahāngsangpaimana. Apong kachungkha eina. Chiwui athumwuili bureaucracy wui khikha lei, kala Indian government na. Ithumna chili ngasungda khaleina. India li ngararda khaleina. Kha ithumna hāngsangpaida khalei. Ithumna, yonhailala, khiwuivang eina yonhaoda hāngpaida khaleiva longnaona. TNL la pai, TMNL la pai, TKS la pai, Shanao Long la pai, Wungnao Long la pai. Athumli ithumna, athum vālagala vāhāngpai kajina. Eina, ithum Tangkhul katongana represent sāda khalei longnao chi china. Athumbing hili kashap eina tangda self-sufficient sāngasakra. Dependent sākhareuda chi masāpailuimana. Okay. Politician bingwui pheisāli, athumwui khangachonli dependent sākhareuda politician pana control sāhaoki kajina. Ithumwui Tangkhulwuili billionaire akha leisāsi kaja, ana longnao katonga hili control sāshapra. Pailāk eina. Eina athum economically self-sufficient sāhaosi kaja, at least khamashunga mi makhalei maningna. Yaruiwui otram mangathāngai, mi makhalei maningna. Kathānabing, hada chikatngailāk kahaiya kathāna leidalei. Kha longnao hi kachili kathāda function sāra khala jiakha arui arui hi pozālaga function sāda khalei longnao sāra. Jihaokada awui pokhui khavai awui source chili hamsang shonhaoki kaji leipapamma. Chieina, economically self-sufficient kathāda sāngasakra khala kaji apong akha. Eina ina kakhane kaphaningli longnao hi ithumwui longnao hi ngacheishonna. Zingkum kathumlila, matilila, phangālila, ada chiwui atamwui executive bingna project sākahai, plan sākahai, kachikathā semkahaibing chila, ngatei hāngngaina. Kachikathā kathar executive rāzanglaga athumna ngacheiluihao. Chieina continuity kathāda maintain sāpaira khala. Indian political system li, politician bing ngacheishonna, zingkum phangāli. Kha bureaucrat bingna continuity chi leingasaka. Chieina athumna policy semkahai, project semkahai chi, kachikathā executive kathar rāzanglaga semlāk eina, masāluimara majipaimana. Chiva athum order shokkahai bing chi honor sāphalungra, president chi honor sāphalungra. Chikathāwui maong eina ithumwui longnaolila kathāda continuity leingasakra khala. Kala athumna machukda khalei, semda khalei, arui arui, riyan kathar kapisei jilapai, machukda khalei, semda khalei katong hi next executive kathar kharābingna kathāda chi singkapaira khala. Kaji chi continuity chi, chi khani chi matailāk eina, ithumna solve sāshaphaosi kaji, kachikathā solution phālaga samphanghaosi kaji, iwui ningli, ada malinglāk eina sāpaida khui. Okay. Ningshire, ningshire, Doctor nana iniwui chānphai hi minlāk eina, meikhaimilaga ithumna theikhangai kachungkha hāngmire. Khanaowa sāda, closing remarks sāda, ithum Tangkhul as a whole, institution chao chi maningla general sālāk eina, or thāda, individual la, arui CSOs bingla, or any institutions bingna, ithumna immediate measures khuikapaibing hi, ithumna arui arui situation reality shokda khalei hili pheisin sālaga, or ithumna machukvālaga, hibing hi, ngalang ngalangda hibing hi, sāsi chiva phāra kaji, measures kaikha maleisāra do, chi mention kasāng sāngai leikhava. Iwui kaphaningli, rimeithuida academician na kala sāda, education system hi ngazanna phalunghaira. Okay. Ithum education li, ada direct na khui phalunghaira. Jiakhava yur akha semra, jiakhava, awui shimphungva khangatei maningmana. Ava education eina haophokserra. Education system va hi rilāk eina sākhamathā darkar sāda leida khui. Ina achon thang khikha Saint Joseph College li tālaga atam kashina kakhuida, chili katamnaobinglila hānga. Ithumwui perfect education, thāda ideal education process hāngsa jiakhava schoolings chieina BA hi tang ithum Ukhrul district li or chi maningakha Manipur li kupsangpai. MA kathā hi ayar shokpai. Delhi University la pai, khangatei apamli laga vāpai. Eina research kathā hi okathui university siyakha leida leilaga, kala apam kachungkhali, ada ithum third world countries bing hili thāda emphasis milaga ngachon khangaiya, institution kachungkhala leida leilaga, da chithāda tamvāsi kaji kayākha phāningla da khui. Maramva, BA katam hili ithumna, pheisā tāda khalei hi kapai maningmana. Hiva hi thāda, crore crore wui tuilāka, zingkum akhali hāngsa jiakhava. Eina hiwui education system hi, hili, khiwui apong eina college mathāda leingasakra kala schoolings va hi kathāda mathāsangngasakra kala kajiva hi akhana. Eina ithumna, ithumwui Tangkhulwui, arui aruiwui political organization khapan rampan hi, aruila khu khu eina mungda khaleilāka. Chieina khu khu eina TNL wui khangashik kathā hi khi, kathāda khiwui maong eina ngashikra khala kaji hi thaklāk eina ithum, thāda machuk ngarumlaga kupkasang darkar sāi da khui. Khu khubing hina TNL li kathāda relationship chi kathāda leira khala. Kala TNL wui order kathā, TNL wui, ashina resolution tākahai china khu khuli khiwui maong eina kathāda enforce sāpaira khala kaji hi, thaklāk eina ithum machuk ngarumlaga chiwui policy kathā, chiwui, ain chi semkatā darkar sāda lei. Maramva hiva hi ara okathui hi ngateingaira. Khu akhawui ngahong sāshimān kahai china, khaung kachungkhawui ngahong sāshimānpai. Khaung kachungkhawui livelihood shimānhaipai. Khu akhali chānsam sāda arui chromite kathā hi mine sāhaosi kaji, iram Chingchui, chili katāshong chiya. mokthuipailuiki kajina. Chihaokida kha akhana hi iram ngaleina, iramna sāngai, sāpai. Chi khaleoda, ithum Tangkhul katongala mokthuipaiki kaji. Laga hiva hi arui arui shokda khaleina. Indian government nala pai, Manipur government nala pai. Thāda arui arui athumna chi exploit sālaga advantage khuikhavai sāda khaleina. Chieina, kha khawui decision va maningla, Tangkhulwuina jiakhava, ngaleiwui issue rāhaiakha, ngahongwui issue rāhaiakhava, khaung katongali represent sāda khalei, TNL kathā, Wungnao Long kathā, hiwui resolution, hiwui order, hiwui decision va hina, final sālaga, hiwui decision va hili honor sālaga, khi mong eina machukpairakhala, chi maningkhava, ithumwui khapan rampan hi, rot maratlāk eina, leida leida khui. Okay. Okay. Ningshihaira, Doctor. Arui iniwui chānphai kasā hi, iniwui vang mang maningla yangda khalei mi katongawui vang kannalāk kahai ngasālākda leira da shitsanga. Ithum Tangkhulnao akha sāda theikhangayi, ithum sāran vāran nana kachungkha meikhai mihaira, ningshi kachangkhat. Nana sāvāki kaji ot mangā saikora, athei matheimeiranu kaji hi, wish sāngaida lei, kala ningshihaira kaji hāngluishitda lei. Kala ajawui episode hi yangmikahai, rāngarummikahai viewers bing nathum saikoralila kachungkha ningshi. Ajawui special sālāk kahai episode hi ithum Tangkhul, as a yur, Tangkhul yur akha sāda kannalāk kahaiya akha ngasāda leida khuiya. Doctor Yumirin Kapai, President of Tangkhul Scholars Association na rāzangmida, ajawui chānphai hi mapung phāngasakhaira da khuiya, athei matheilākra kaji hi shānkakhui shitkasang leiya. Tangkhul yur kaji hi kaikhang kahaiya yur akha ngasāhaokida, hiwui identity, ithumwui machut hi preserve kasā, promote kasā hi, na iwui tungli kachungkha leilei kho Tangkhulnaobing, ithum nathumna, ithumwui machut hi mathālāk eina shichinsei. Ithum, mina brainwash masāngasakla, kala Western society ranu, ithumwui arui aruihonwui shokda khaleiwui, postmodern era hili, technology era hili, kachungkha rāshokda khaleina, na iwui machut hi mashimānsaksei kaji hi mention sāngaiya. Next episode li ithum saikora ringphālāk eina samphangserluishitsei, nathum saikorali latluishida ningshihaira kaji hānglei.